Guys, sari kaham, norok joto bai tei waisa haino hai tini o ang nukjak kha. Tamni hinmale tini o Kokorati thangphuru o hinkhe norokno phunuk manliya do, gari driver tini o yang oino jaga thangna nangmani bagwi phat phat khe thangwi phaikha. Doti doti hinmani bagwi phunuk manliya. Hinkhe tam tam manwi tubukha tini norokno ang phunuknai haino hai. Bahai norok kaham de tongbai joto YouTuber. Ani khajani takhuk tei bukhuk norok jotono kaham no tongbai na, kaham de tongbai, kaham no tongna hinwi ang kha khlaio. Hai phano ang bo kaham no tongo, kaham to, hai phano bwkhao kisa tamo hinmale nogo thangnani hinwi ek sapta, dui sapta kakha thangnani muchungmani. O watwi kwbangma waui lama rok block wngya da, aphuru o thangna hinwi tongmani se. Lama block wngya hwnkha hwnkhe, hwnkhe tabuk hwnkhe khulokhe thangsinai hinwi uansukmani ba, hwnkhe thangwi manliya, waisa Maskabaro thangsinai hinwi chongwi tongkha. Nogo belai waisa jekunu jaga waisa thangna hinwi bukhuk bai perkha hwnkhe ma thangya hwnkhe bwkha tongthokya, ang bo thangna muchungo do, thangwi phaina muchungo. Hwnkhe tini o ang Kokorati thangmani tam tam tubukha naidi norokno ang phunuknai. Puilani simi paithak jora ani video no norok nai tongdi. Ani video no nai tongnai tei khajani takhuk tei bukhuk norokno ang sip bai yapharo tei hambai. Tei paiphlai khani lakh lakh paiphlai khani hambai norokno sip bai. Ang teibo ma sao teibo ani video no omo hai kheno naidi. Ano hamjak hwnkha hwnkhe ba. Chwng bo jagani manwi rok bo Kokortini cha, mane bo jaga tong, aborok ano norok comment khlai swngdi, tei like bo khlaidi, hamjakha hwnkhe, tei subscribe bo khlaina ta pokdi. Mane chikon no kotor khlainani bagwi norokni sahajyo se nango, norokni chubachu nango, thik da? Saichung saichung kebo yakung yak bachai maya, norok ano hamjagwi, norokno chwng naiwi, chwng jemon wngkha hai kheno. Ano bo haino kisa kuchugo tisanani khlai bai di, bai chwng dada chwng norokno aswk ang samani, tamni hinmale tini o tamo hinwi swngto. Kotorno simi chwng nainani wngya bwle na, chikono bo nainani wng bwle na, chikono bo naiwi haino hai kwlwk tong hwnkhe sisa rwnani, tisanani aswkno twi tam tam manwi tubukha naidi eko. Omo hwnkhe Horlicks, Horlicks bo tubukha chwraino charwna bagwi. Hwnkhe omo hwnkhe paneer, paneer, paneer songchanani hinwi. Hwnkhe Amul dudh, Amul dudh bo tubukha, nai tongdi eko. Tam tam tubukha, omo khe mixture, achar, achar bo tubukha. Hwnkhe omo hwnkhe chapati, chapati bo tubukha. Waisa mas kaisa, mas kaisa rok na tei khe tisajago ta. Hwnkhe Surf 1 kg. Hwnkhe omo hwnkhe kono rok nukmano Maggi 10 packet tubukha. Phung phungo song chana hinwi. Moida sesa twi phaikha, awan rok khlai chanani, chana muchungma hai wngya hinwi moida sesa. Hwnkhe kabli chana, kabli chana korok bai, tamo hinai paneer rok bai songkha hwnkhe belai kheno thogo, norok bo song chai naidi thogo. Norok bo chale chana, haiphano mane nwng ta song chadi hinwi samani ta. Hwnkhe Colgate, Colgate kotorma kaisa twi phaikha. Thok bo 2 liter twijak, iko oro tei kaisa. Thok 2 liter, waisa mas kaisa ni twi phaikha. Hwnkhe saban Dettol, hwnkhe biscuit kaisa, biscuit bo twijak. Ani to bo waisa waisa rok cha rok bai nwng mano de chai mano hai hwnwi. Mo paneer ni sai khe, mo paneer ni sai, mo paneer se thogo do. Mo hwnkhe ang khe thokjakya aswk. Mo paneer hwnkhe thogo. Agi o ang paneer se chaya, paneer chai se manjaya thokjakya do. Abo hwnkhe chate chate hwnkhe paneer se bisi thokjago ang. Paneer mang thaisa o kabli chana rok khe hwnkhe chaya. Hwnkhe ata bo 5 kg tubukha eko, pas paya hiligwi hi. 5 kg ma kom do, 5 kg ata hilikmani. Norok hwnkhe nukma khana ani video no. Norok hamjak bai, norok hamjak bai kha hwnkha hwnkhe ba ano subscriber khlai di tei Baililma ni swrwngwi do, Baililma mwsama hai khe norok naibai di, kechi kechi kang na swnambo tubo ta joli di do Baililma. Ang abo mane buino no beng mano se ang nini swrwngwi khlainai do. Aswkno wngnai hwnkhe ani video norok nukbai khana. Hwnkhe tei waisa next time norok bai tei haino hai malaina bagwi phai tongo. Puila simi paithak jora Ang video no nainani ta seler baidi, naidi, tei bwskango norok ano subscriber khaikhe tei video norok nukmanai, wngthung wngnai, bye.